baáre decór mazé héndilla Ruáingga ókkolor lidar zimmadari adai gorédde, ar fura Ruáinggar bútore baáre decór mazé lidar ókkol beggún ettefak óiyene Ruáinggar lidar zimmadari adai goríbo buli hone tarár torfóttu elan goijjé. Bangladecór mazé añárattu noiya bafe rifuji ókkolor babote bút odde. Inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí Mog bagir torfóttu ze ekká Mondur uttore cóol ega buli hoóne ze uggúa ucúre mu asé, ibár torfóttu odor bihót maincóre zalafura gorí. Manúic ókkol Bangladecót aiyér de, ar Bangladecót zadde, inore beci mara dóra gorédde, ar Mog bagire gosái enar de, inore zai zulum gorá bade inor kessú hóbor loi enar asé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mora dóra bái mukum bála asón, alhamdulillah bála asón, bála asón, 17 tarík, 7 mac 2025. Mora dóra bái hás gorí enar Arkanor bútore ehón ekta mazé Mondur mazé hás gorí enar zedún Ruáingga asé, edún Ruáingga ókkolore hás gorí Mog bagir torfóttu héndilla goru sól hísafe gorí enar Ruáingga koum ókkolore ki gorá cúru óiye, estemal gorá cúru óiye. Kiyólla hoilé foi bóle fottí ekkán zagar mazé Ruáingga koumore estemal gorér gorér. Ehónor thaimor mazé Ruáingga ókkolore zaiyóne zodi honó uggúa maincé zodi Mog ókkole zodi otóba honó uggúa Ruáinggare oçal diyan zodi hoódde fálana zaiyóne dhaki angoiyan zodi hoódde óile, híte zaiyóne rosi loiyóne, boddar rosi loiyóne, tar bade ar théng hora mari ané fán gorí aníyóne eçé aní gosái de. Te hás gorí enar ehónor thaimor mazé Mondur mazé Ruáingga ókkolore endilla zalafura gorér, endilla gorér, ze zalafurar duara Ruáingga ókkol honó ekkán hók, honó ekkán rait no fade endilla gorí félaiye. Kiyólla buli hoilé, hás gorí Ruáinggar hók no fade, kiyólla buli hoilé Ruáinggar ze zaga zobin asé, beggín Mog bagi ki gorí féler, séng gorí féler. Tuáñrar honó zaga zobin nái, beggín óile zin Arkanor bútore 14wán town kobza goijjé asé Mog bagi, fottí ekkán townor mazé zedún zaga zobin ókkol asé, beggún Mog bagir, Mog bagi ódde hoóde íba ítara uggúa hókumot, hókumot ítara solaibo de, hítara zaga zobin, honó Ruáinggar eçé kinai zaga zobin nái. Ar zodi Ruáinggar héndilla zaga zobin zodi héndilla name nicána asé zodi hoódde óile tará inore ki gorí féler, mithai féler, inore añzai féler. Héndilla Ruáinggar mosóit, Ruáinggar madrasa, Ruáinggar dhoilla bodhoilla torika, Ruáinggar héndilla dhoilla bodhoilla sis ókkol Ruáinggar átottú hári loi loi enar ki gorí féler, furai di féler, fari féler, dhoilla bodhoilla mane ki héndilla zai zulum ókkol gorér. Honó thaimor mazé de honó muúntu zodi aiyér de héndilla thaimor mazé honó uggúa baáror decór manúic zodi honó ekkán sis fusár goillé, tor gór hoçé, tor bari hoçé, tor zaga zobin hoçé, tui tákos hoçé, e hotá fusár goillé de hoói no fare de héndilla sistem gorí enar Mog bagir torfóttu ki gorér, zai zulum ókkol gorér. Te hás gorí enar Mondur uttore ze ekkán cóol ega, honó hába Ruáinggar fara asé, cóol ega Mog fara asé, cóol egar héçe ze uggúa ucúre mu asé, tar torfóttu hás gorí enar héndilla honó hába Ruáingga ókkolore odor biyot ar dhoilla sistem loiyóne híte zulum gorá cúru óiye, íte yar ageyó beci zulum goijjé de report asé. Ehónor thaimot beci zulum gorér. Kiyólla hoilé íte Bangladecór mazé ze honó uggúa manúic endilla zaibolla daba ocúd goríbolla, Bormar mazé daba ocúd gorí na, no dhaktor nái, no daba ocúd nái. Bangladecór mazé zaibolla saán zodi hoódde óile ítattu 10 lak, 12 lak, 15 lak tiañ hái na, 2-3 dinolla cómoi de, 2-3 dinor bútore manúic íba zodi wafes dabai gorí aiyér zodi hoódde óile aró matta tiañ diya no de de, Bormar mazé gola foré. Tiañ di baade aní golai baade héndilla zodi ossá aiyér de thaim inor mazé zodi héndilla honó hában hálor muk loiyóne zodi foijjé héndilla bordaror mazé manúic ókkol aiyér zodi hoódde óile Mog bagir átor mazé dóra hái de, ítara Mog bagi loi zaiyóne beci beci zulum ókkol goré. Ar ítarare sáza de, ar zendilla sáza de de, dui tin zone sóru samana hoóde mane ki alga gorí no fare de dóri enar. Héndilla sis ókkol, bari bari sis ókkol tarar hañsé héndilla mane ki sáza de. Toi hítarare hamin gorát de. Toi hás gorí zibá cóol ega ucúre mu asé, íba yó de zendilla tiañ foicá loi baade Bangladecót foóñsai de, abar ta Bangladecóttu daba ocúd gorí gomé enar de nizor farar mazé, nizor góror mazé zaibolla saán zodi hoódde óile, aró matta dóri enar héndilla íte guná roile, guná roile baade zodi héndilla guná di no fare zodi hoódde óile, bas Mog bagire loi zaiyóne gosái de, Mog bagire dhoilla bodhoilla torika loi enar miyala fainno dile rep gorér, ar honó hában noóile dóri enar mari dóri añçi bussá ba honó hában añçu tañçu bái féler, ar noóile dóri enar ziyolot golai der. Ehónor thaimor mazé Monduttú manúic ókkol ín aró dhoilla zulum gorér, ze zulumor duara fura Arkanor mazé zendilla zulum no yar age héndilla sistem loiyóne Mog bagi noiya kanun banaiyé buli hoiyóne aró dhoilla ki gorá cúru óiye, zulum gorá cúru óiye, héndilla yó dahá zar. Te hás gorí enar honó thaimor Ruáingga ókkole háite loite no fare de thaim inor mazé hás gorí dhoilla bodhoilla thes ókkol lagaiye enar Ruáinggar fíçor uore mane ki decór mazé endilla amodoni goríbolla Mog bagir torfóttu furafuri kucíc gorér de endilla yó dahá zar. Mora dóra bái enar sáte sáte hás gorí enar ennan tu 1 dinor bútore héndilla 13 tarík óite aijja honó honó 17 taríkor bútore 4-5 din, 4 dinor bútore, 2-3 din, 4 dinor bútore añárar Ruáinggar ziín hodún baáror decór mazé héndilla dhaidhor ókkol asé, fottí uggúa ibá hoódde añí lidar, uggúa hoódde añí lidar, uggúa hoódde añí lidar. ze mane ki 78 zon hoide lidar asé, miyala faina saliye ga Rohingyar lidar añctho no zon óiye ehón. Age ekzon accíl de, ehón añctho no zon ói giyé Rohingyar lidar. E fottí uggwá lidar re hítara uggwá héndilla team ókkol bani website uggwá kúli enar tarar torfóttun héndilla usong gorí Bangladecor mazé tara meeting goijjé, gota hailla four meeting goijjé, gota hailla tara héndilla video social media mazé video upload diye, fura duniyai tarare mane ki sai. Toi tara sai na kessú kessú manúic ókkolottu no haçe, cótottu 90% maincóttu no haçe, 10% maincóttu haçile diyo. Tara inot ze górot duan kúle de, zin góror manúic asé, tara be, tara ki goijjé de, follow goijjé de, tarare be mane ki kuac faiyé de. Zin ar héndilla cótottu 90% asé, in óile beggín Arkanor manúic, in óile baáre tarare ki no gore, fosón no gore. Héndilla kessú manúic ókkole zetóma fosón no gore, tarar torfóttun héndilla honó thaimor mazé Bangladecor refugee campor mazé ala tara zodi héndilla Rohingyar zimmadar bone, Rohingyar ukkatha, zodi Rohingyar lidar bone, zodi hoó dile hámaka Rohingyattu ki loibo, tara héndilla risu loibo, bút ókkol loibo. Ala Rohingyattu bút loile, bút hone dibo de, Rohingya refugee camp, 12, 13, 14, 15 mane refugee camp asé. Refugee campot zodi héndilla bút dóre, zodi hoó de 10-12 lak Rohingya, 10-12 lak Rohingyattu bút loite hene sóos hotá no, hene beca beci tiya hóros óibo, ar tara basa hone hoban, hon zagat ma bút dibo, hon zagattu hoikka zari, hon hísab no tákibo. Toi ítara bos ki óiye, ehón thaimor mazé tara leadership basibálla, leader adai goríbálla, ítara héndilla duiyan campottún mane ki ítara bút goríbo buli hoó na, hér bútore 14 lombor de 16 lombor. 14 lombor campot de 16 lombor campor mazé ítara duiyan campor ma Bangladecor refugee campor ma bút goríbo. Bút goríbo de hér bútore hás gorí enne ziba siyasir officer asé, héndilla ibare ziba Mizanur Rahman buli hoó, ibar torfóttun tara order loiye, tara order loiye enar héndilla duwa campor ma tara usong gorí enar hás gorí enar tara bút goríbo. Ar duwa camp inottún hás gorí na fura campottún kessú manúic ókkol basi loi, duwa camp inor mazé bút goríbo de hér bútottun héndilla 20-40 zon foijjonto manúic ókkol basi loiye. 20-40 zon manúic ókkol basi enar híntin uggwá manúicore zimmadar banaibo, uccere mukra banaibo. Ar gín óilde mane ki héndilla hotá añçoiya mane ki zimmadar óde de. Toi bút goríbo de hínor babotiya. Toi manúic ókkol zaibo hínor usong goríbo. Toi Bangladecor bibe police táibo, RAB tákibo, tar bade hona homa, dhoilla bodhoilla department, Bangladecor department o fúañti sáñt tákibo. Tara hañsé kella, tara hañsé uggwá apply, tara hañsé uggwá héndilla mane ki gella buli hone apply goijjé, tara hámaka iba goijjé, ítara kobul goijjé Rohingyar babote. Te hámaka ítarare zaga mane ki bodyguard diya foribo, ítarare sóñi goríballa, ítara dhoilla bodhoilla adikka mara dóra goríbo. Endilla la buli hone tarare zaga diballa buli hoinar toiyari goijjé. Te bad baki Bangladecor refugee duwa campor mazé, duwa blockor mazé hás gorí 14 lombor de 16 lombor blockor mazé hér bútore, bút óibo de hér bútore, 40 zon maincór bútore hás gorí na hér bútore kessú kessú manúic ókkol ondilla manúic asé de. Añárar decor zin ukkatagiri goijjé, raikagiri goijjé, uccere muk goijjé, ar añárar decor mazé attóre muk goijjé, dhoilla bodhoilla torika loi añárar decor mazé hoó de attóre muk goijjé. Holom dóri no zane de héndilla manúic ódde añárar decor mazé, Arkan hoó de hénnar mazé attóre muk goijjé. Foicá horí accíl, óde de foicá horí hone ítara nizor bafor dina foicá no hoin. Óde de gorib gunnare mari ana hái de, ena tara se foicá ola boinne de ukkatagiri, mane attóre muk secretary boinne de inir ziya. Te hítara héngori enar óde de foicá ola boinne de, mane ki foicá gorifor fiçor uttú loi enar, foicá ola boinne enar Mogor fun duwai diye de. Holomot de sai no de dina de ítarar nam honnan, nam enna loi ne sai no de dina de héndilla maincé boinne tui Mondur mazé ki óiye de, mane ki uccere muk ham goijjé de. Te hátalla hoó de héndilla óde de refugee campor mazé héndilla uccere muk Bangla Bormattú aiccé de, héndilla uccere muk asé, ar hás gorí na añárar decor héndilla bodda bodda alem ókkol, mane ki madrasar mazé sóri gorí añí mutumi goijjí, ubai mutum, ubai mutum, ubai óile falana mutum, ubai óile Dosna madrasar mutum, ubai óile héndilla Mizampur mutum, ubai óile Ahmedor mutum, ubai óile Nullafarar mutum, héndilla hodún mutum asé ere. Te héndilla kessú mutum sáb ókkol bodda bodda ítara mane ki buzurg sáb ókkol tara yó ere ki diye join diye óde de Rohingya leader or bútore tarare héndilla 20-40 zon manúic ókkol bainne de ere bútore ítarare golaiye. Ar kessú o sign di no zane de zo, holom loi dóri anar nizor nam mane uzu uzu gorí sign di no zane de, hítare óde de Rohingyar ere 40 zon, 60 zon banaiye de ere bútore leader tareyó banaiye. Tareyó banai bade ala tarattú hín manúic hínore duwa campor mazé, duiyan campor mazé tara héndilla bút goríbo de ere bútore 3000 total maincór hañsé bút goríbo de. Ala total 3000 maincóre bút goille ala 12 lak Rohingya asé ere bútore, goronor bútore asé bad do, refugee campor mazé. 10 lak, 12 lak Rohingya asé de, 3000 maincór bút loi ena tara ki goittó sar de, mane ki, Rohingya leader koila bala kucíc gorí diya. Tala ítara 3000 maincóre bút dibo de hín, in beggín Ze sáin di no zane, áto holom dóri enor nizor nam loi sáin di no zane, íte yar agottú inki gorí félaiye, banai félaiye. Endilla refugee camp or mazé dui sair zon asé manúic, onora dehó de social media mazé tará dórfara, bodda bodda gal ókkol mare, ítara mane ki ze zulum goraba, añí ucromu, añí ukkota decór endilla undilla hoó de, ítara ódede manúic ín ki gorí félaiye, banai félaiye, 3000 manúic ín beggín tarár átot gorí félaiye. Toi e hátolla hoóidde morodor báin, hás gorí Bangladecór refugee camp mazé duwa bollokor mazé onora bút di bade, ére bútore 40 zon, 60 zon ók, yátoba 40 zon, yátoba 60 zon, 60 zon ódde 40 zon, camp goijjé de héçe bútore, ítara uggúa ucremu basibo, hínti ucremu híba zodi bútor mazé zitte zodi hoó de óile hítar power loi ene ki goríbo diya, ítara mane ki raza ham solaibo de endilla ói zargói. Te hátolla hoóidde héçe bútore 40 zon manúic asé, 60 zon manúic asé, honnúa bála manúic, honnúa bála elóm dórola manúic, ze tará bút diba Bangladecór refugee camp or mazé 3000 maincé bút diba de héçe bútore, honnúa bála elóm dórola manúic, honnúattu elóm asé, honnúaye hona habar ukata giri, ucremu giri solai fare, decór mazé héndilla dec solai fare, héndilla hona habar Rohingya koumor boc ói fare, héndilla manúic asé héçe bútore. Onora zodi tiañ foicá háiye na, zodi ucremu falana, dosana, dhoilla bodhoilla, boro boro dhuáñla tiañ háiye de óile uddúa, bút dibar somot ítara honó sai no tákibo. Onora zodi faro de óile bút, ziba elóm dórola asé 40 zonor bútore, 60 zonor bútore, hítar hañsé onora zodi faro de óile búttun di félaiba. Kiyólla, onora zodi tiañ hái baade zodi héndilla zodi sáin di no dana de ítar hañsé zodi bút di félaiye zodi hoó de óile refugee camp or mazé kidnap gorá de, refugee camp or mara dóra, refugee camp or zai zulum, Arkanor zai zulum, honótti ki no óibo, bon no óibo. Héçe bútore bút goré de, héçe bútore hondilla hondilla system Allah alame zane, muúntu ítara present neilaile onora zanaiyum. Taala hínti ucremu basi baade ziba zodi ziti fare híbaye ala, Bárot decór mazé endilla endilla gorí neilibo, añára endilla endilla gorí Rohingyalla modot gorí, Rohingya endilla háile no fari, ítara modot gorí, Rohingyare fuaindore iskul forai, Rohingyare endilla endilla goramar, Bormar bútore zetará háile no fare tarare modot goramar, endilla hoiyé na, tará fura duniyare ala zanaibo, fura duniyar lamba sofor loi no zaiboi. Toi héçe bútore ala Rohingyalla buli hoiyé na, tará ham goríbolla buli hoiyé na, tará uggúa Bárot decór mazé uggúa bada bada leader asé de, óde 10, 20, 30 zon, 40 zon beggún join ói ene Bangla hema meeting goijjé, tará hañsé aibo, tará ala, tará basi ene zodi zare fas goijjé, ítara íte faba laibo hamen non. Te ala fai baade ala Arkanor bútore ki Mog bagir loi ene razi rabbot óiye, nahi yátoba Bormar bútore héndilla NUG party asé, ki NUG loi razi rabbot óiye, ki nahi Rohingyar loi ene razi rabbot óiye, Rohingyalla ham gorer, noile yátoba Rohingyar hátiyar de ze party asé duwa tinna, tarar loi ki mili ene de, nahi tarar loi ham gorer, héndilla aijjó hono hoi no fare, nahi Bárot decór mazé duri duri ene bos, yátoba YC loi dol óibo, yátoba European Union loi dol óibo, yátoba insaniyotor hókor dháil loi dol óibo, yátoba héndilla bodda bodda decór mazé zaine TV mazé interview dibo, Malaysia ene interview dibo, Australia de interview dibo, tar baade Canada de interview dibo, Saudi Arab de interview dibo, bos endilla goribo. Honnán goribo de nan, onora ya baade tarar result neilaibo de ya, onora hoi fariba. Zodi sóiyi sóiyi ó, zodi orange zodi hoó de óile onora sóiyi report onora zanaim kiyólla, ítara aijjó cúru goijjé de, sóiyi report ítara ki gori aibo de nan. Zodi Rohingyalla ham goré de óile Rohingyalla ham goré buli hoibo, zodi oinno kiyólla ham goré óile oinno kiyólla ham goré hoibo. Añárar ham óilde mane ki sóiyi na sóiyi Rohingya ókkolor ham gorér, ítara sóiyi gán dahái don. Manon óilde onorar ham, onora ze refugee camp ot asó, onora zodi faro de óile, hoiyé de endilla gom ziba elóm dórola manúic asé, 40 zon, 60 zonor bútore ziba manúic asé, íbare ki goró onora? Bút do, íbare bút di anar, íbare bútor mazé 3000 ók, 2000 ók, íbare zito. Oinno uggúa manúic no, oinno uggúa bada bada dhuáñla asé ítara no. Buijjó né ze? Te hátolla hoiyé de morodor bái ain. Ítara party banai diba ki, añára Rohingyalla hoi boinne, nai yátoba NUG lla boinne, nai yátoba Mog bagir loi ene sáñt di boinne, nai yátoba Bárot decór mazé sana goríbolla, sana tulíbolla, fara fara sana tulíbolla, bada bada dec loi ene ínolla boinne, na, Allah alame zane. Te Allah zodi hítara zodi héndilla bútor mazé aziya 9 baze óibo buli hoó, 9 baze mane ki ói zaiboi, te zodi bútor mazé zite ze zite nam bála gori zana aibo, ya baade ítara hondilla ham gorí dim, beggún onora zanaiyum. Te aziya añára bóli don, onora faro de óile video beci beci share goriba, takar uggúa báiyain hañsé zenne gori, ar báiyain de to dele uggúa subscribe goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.